Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam veba olan yere gidilmemesini, veba olan yerden de çıkılmamasını tavsiye ediyor. Bugün bize düşen de hadisi şerife uygun şekilde Covid-19 virüsünün bulaşma ihtimali olan yerlerden uzak durmak, virüse maruz kalmışsak da iyileşene kadar diğer insanlarla teması kesmektir. Hazreti Ömer radıyallahu anh Şam'a gitmek üzere yola çıkacakken orada bir salgın hastalık başladığının haberini alıyor ve yolculuktan vazgeçiyor. Bunun üzerine sahabeden birisi Hazreti Ömer'e Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun diye soruyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu soruya cevabı çok manidardır. Evet, Allah'ın kaderinden yine Allah'ın kaderine kaçıyoruz. Bugün bize düşen görevde gereken her türlü tedbiri alarak takdiri Allah'a bırakmaktır.